ang. Chaya tam khlai sa. Nwng kaisa se bahai khe bo, bahai khe nwng khibi kai phai maka 17 bosor no obo nang khlai. Abole ang simiya dara bo wng nang de wngya, last o sa ang wng nang hinwi. Nwng hamjagwi se tongkha tangwi khibi phainang, tangwi se bwrwi bai kharwi phaina. Amo 17 bosor siko, minor bobo. Bwswk jora porikha no? 9 class. Nwng khe bwswk jora porikha? 8. Class 8, 9 pori tongnai rok wngtwi khe bagwi naisa. Amo khe se chwng Tiprasa thinang kasanane. Amo khe chwng develop wngnani. Bono wansuk chwng bahai khe develop wngnani nang. Khwna bai khe sanai oro wansuk, nwng si dotini phai oro samung khlai bai sakha. Sara jibon de nwng oro Bangalore phai samung khai thanane. Nini nwng tini nini bihikno nini bwrwino twi phaikha 17 bosor. 25 bosor wngmani pore bo bini bwkha swlaijak thangano, oini chwlano hamjak thangano, aphuru oini chwla bai khar thangano. Tamo wngnai aphuru khe? Samno saonai, samni dusung wngnai aro, Tiprasani bumungno kharap wng khwna ble. Bai khe wngkha, because norok tini kaijak mansu 17 bosoro, 22 bosorni pore bwkha to change wngnai bile bini swlaijak thangano, sikla jora phaino aphuru si. Hwnkhe bo aphuru onyo chwla bai malaino, kok salaino, norok risi twilaino, bobo thangano, ta kisa chwla bai thangano, khar thangano, hwnkhe aphuru tam phainai, foundation team kisa naituk regarding saphainai. Ang jotto Tiprasarokno jotono sao. Omo hai ni bagwi no, boyas kaya sini bagwi no, kaijak mani hamjak laio, thang laio, bwsa wng laio, wngmani bagwi no, 25 30 bosor wngya sini no, tei waisa oini chwla na, oini bwrwi no khar laio. Tiprasa ni pura bongso, Tiprasa pura bongso bumung kharap khlai khibai ga muni surok. Kyang kwrwi salsa salnwi ni tongthok, kisa misa tongthok ni bagwi, kaisa kaisa bwrwi bai tongo, tei kisa bwrwi bai thang laio. Oro khe dusru ani bihik khar thaka, ani bwsai khar thaka. Chwng khe kya theka le rakha hum logon ne yahan dhundhne ka. Jesa phano bwrwi bihik bwsai naituk rwnani bagwi chwngno contact khlaikha hwnkhe swkang chini foundation account o 20,000 rang dai rohordi. Aboni pore chwng chini team nawi dai rinai. Chwngno wansukdi, naituknai agency phano wansuk jesa phano khlaidi. Chwngbo chini onek time waste khlaio. Chini time waste khlaiwi chini samung, chini samung samung yakarwi chwng oro phai, chini phan yakarwi chwng oro phaiwi. Bihik kwmao, bwsai kwmao hwnwi samani obono jodi kebo chini yang twi bihik bwsai naituk rwna muchung hwnkhe swkang FIR file khlaidi, FIR copy rohordi, chini account o 20,000 easily swkang dai rohordi, jodi 20,000 bai bo wngya hwnkha khe 50,000 phan ma rohornai. Ang openly sao, ang huibo saya, huibo saya, huibo chaya. Suja ang sao, o je 20,000, 50,000 chwng je nahamani khorcho chini volunteer rok yang yang gurina bagwi utilize khlainai, kemni thani chwng extra huibo rang naya, rang bo chaya. Suja kok. Tabuk, omo hai jodi kunu case wngkhe Prantosh, no mercy. Okay. No mercy. Jesa phano sai tong thung, chwng le kwrwi borok ba, chwng le bigra borok ba kwrwi abo. Bigra borok kwrwi borok, hwnkhe tamo hwnwi kaijak kha, tamo hwnwi khlaikha ba. Tini tamo bagwi nini bihik khar than nangkha, tini tamo bagwi nini bwsai khar than nangkha. Tamoni khe norok cherai, cherai tong sini kaijak laikha, tak sikla wngkha, bini bwkha swlaijak, onyo rok hamjagwi thangkha. Hwnkhe thang sini le bo. Onyo bai khar sini tamo hwnna ba, teisa bwkha man thangkha to onyo bai. Arso bini somoi wngkha khai, sikla wngnani. Mwkhang phunukdi audience rokno. Mwkhang phunukliya. Phunukdi, phunukdi. Ang kebono kunu opman khlaina muchungya. Jodi kok naya, hwnkhe non thai tongo evidence. Evidence to tongo. To laga. Tabukni bagwi ang nije saisung live o phaio norokni bumung phunukna muchungya. Tamoni khe norok belai no cherai. Kintu norok jodi kok naya, chwng norokno viral khlai kun lab kwrwi. Norokni bumkhang viral khlai chini kun lab kwrwi. Sudu chini bumungkhang phunugwi chini nini ama babu songsi lachimung mannai. Saide man? Saide man na? Nini bumkhang tini chwng video phunugwi rikha hwnkhe nwng lachimung simi manglak, nini ama babu bo lachimung mannai logi o. Je o takhukni bwsale amtwi si komsik boya si kharwi thangkha phu. Sinal waijai thangkha se hinjagano. Boni o takhuk chwlani bupha, buma bupha bwsla le tini bwrwi se oino tlang khar thangkha bo, boya se kaya kha bo hwn sajak lasa. Sabo lachimung mannai, nwng sa lachimung mannai. Somajoni ama babu song khna bazar bo thang manglak. Parani phano ongkhorwi manglak, nokni ongkhorwi man se, en nini slam ting lasa. Bo thangkha bini buma bupha hwnjaknai, nwng sajak bo khar thangkha lasa sajak ble. Sajak da? Tini norokni tongthokni bagwi, norokni pura family, norokni pura Tiprasa bosongno se pura bumkhang sogwi rwo norok. Kintu wansukya norok tamo khlai, tamo khlaiya. Aswk khe norok lasiya wngwi thangbaikha, wansukna rwngliya, rwngna rwngliya. Tini Tiprasarok khari phaio, bihikni khari phaibo, bwsai khari phaibo. Tamoni bagwi khari phai, jotono ang bujugwi sai rikha. Cherai tongthini kaijago, hai khe bihik oino samung kwrwi sini, bo bwsai kwrwi sini yang yang contact khlaio, bo bai kok salaio, salaio, bwkha mano khar thangbo. Khari thana muchung khe divorce rwi thani mendra. Bihikno hamjakya, bwsaino hamjakya khe divorce rwi kaklaidi. Khari ta thanglai di. Divorce rwnani option tongo, somajo tongo, bichar khlainani option tongo. Nwng nini bwsai bai satisfy wngya, nini bihik bai satisfy wngya, nwng tongna muchungliya, hwnkhe somajo thangwi divorce rwdi, divorce rwi kaklaidi, tobo khari ta thani, khari nijini somaj, nijini Tiprasa bongsono bodnam ta khlaidi. Kaisa tei kaisa, kaisa bwsai oino bihik bai tongphu, kaisa bihik o khoroksa chwla bai tongphu, bwswk lasimani saitoma, bwswk selengmani saitoma norok. O tomung bwswk selengmani chini Tiprasani bagwi. Tini buini bosong tongwi tongo, buini bosong chwng naiya thangya. Chini chwng Tiprasani bagwi bachajak. Chwng uansukdi. Norokni tamni bagwi o gyan no sokpai. Borok Nwng kaisa 17 bosor, 16 bosorni cheraino ogo nang khlai khibi paikha. Ha? Tabuk tei kaisa 17 bosorni bwrwino twi phai nwng tongwi tono. Ako galti chwng tamo hinsa. Tamo galti aro, bai khe galti hinsa ba? Nwng tamo bwrwi rok wngwi yang bai yang bai thwngnani lama masi. Nini boyes ni jese 20 bosor khu. He? 17 bosorni cherai bwrwi khoroksano ogo nang khlai kai phaikha tabuk. 17 bosorni tabuk se 17 bosor kau. 9 masni pregnant manwi bo nwng 16 bosor nwng bono pregnant khlaikha na ble? He da? Bosor par wngna da, bosor cutting hwnna le? Tabuk next mano bo banani. Tam khlainani nwng tabuk? Nini bwswlwi sakti khlainai? Nogo thangnai ta, nogo. Sabo rang rwnai nini bwswlwi tikhlainani? Nogo thangma sanai ta. Nini bwsano banani sabo rang rwnai sai tabuk, bai khe nwng nogo thanai? Aboni dara sang somoi rikha. Aswk din nwng rang dara hokha nini family no? Khoroksa no ya. Nini family le ba chwlwi. Nini bwrwino nwng rang dara hokha je ogo nang nwng saimano bwle bo pregnant hwnwi. Number se block. Nogo se rang, nogo se rang rwnani mane khe. Chwng se number kaya block ni. Kemni life bai thwngnani nini odhikar da tong. Bo khoroksani bwsajwk na bwle. Oro nini bahanajwk ni tamo khamu? Tamo ru sare? Nono gosire. Nini oro nini bahanajwk hwnkhe tamo khlai khamu no? Nwng kaisa bwrwino ogo nang khlai kai phaikha, khari phaikha. Tai kaisa twi phaikha, bo 17 bosor. 17 bosor jong dino, o jaga o je ogo nang wngnai bwrwi, nini bahanajwk hwnkhe nwng tamo khlai khamu ano sare, yes. Jawab rwdi tabuk ano. Tamo khlainai? Nwng buini bwsa haino haino khibi kaiphai mano. Kaisa bwrwino nwng ogo nang khlai khibi kaiphai mano. Amo minor. Amoni case tamo sai mano? Police station o thangwi tamo sai man? Nono ang tabuk nini bwrwino 17 bosor se kaya kho. O tabuk je tongnai bwrwi bo. Tamo bumo? Sobita. Sobita. Na o Dasha Lakshmi ke sabja? Dasha Lakshmi no nwng khibi kai phaikha. Wngkhe Sobita. Wngna le? Nwng bo 17 bosor se kaya kho. Aadhaar card da khabini? How will I agree je bo 17 bosor no kakha nai? Child Welfare Department no ringdi, 17 bosor kaya, below age, ri rohordi Child Welfare Department no. Aboni bor bai khe thang saimya. Norok nai ta. Tamo borok nai. Norok chini borok sengkhe. Chini borok ni bagwi, aboni bagwi sana bwle norok no. Aswk se gyan kwrwi norok chini borok ni tamo bumung kharap khlai norok. Chini borok ni tamo bumung ba kharap khlai. Rang nai rinai. Boroni. Kam khai bile. 8 mas wngkha nwng phai samung khlai. Room bara rikhe phano ang norok no. Ha? 8 mas wngkha nwng phai samung khlai mani, tao nwng discount khlai. 4 mas khaijak, promise dara. 6 mas man rw. 6 mas phano wngthung, nwng maso 18,000, 15,000 maso bwswk beton phaikha naidi. 18,000 man hwnwi 18,000 to tongya bile. Discount wngthung, 5,000 le khari man habo nwng. Ang rang man khe rinai saka bile. Miya nwng tabuk bo jaga buini yago solok da na tamo khlai abo chwng saimaya nwng khlaidi. Ang live video no sai tongo. Chini time maga nwng khlaimani. Nwng bini nini hikno, nini bwrwino nwng ogo nwng khlai phaimani. Nwng bono to jurimana ma rinai, ma rinai. Bini banani khorcho nwng ma rinai. Bini thango hospital o bawi nini khorcho nwng ma rinai, fully ma rinai. Bini pura Aadhaar card ni photo narwkdi. Bini bumung kaham khe photo narwkdi. Jodi bo o kok naya bini bihikno bo jodi bini je ogo nwng khlai kamani bwrwino. Jodi bo khorcho tisaya. Bini bumung twi direct police station case. No mercy wala.